Khai le TDM Football News pan ci lalo ni. Tuni FIFA World Cup 2026 group stage a poisin nina sung panin ah Group J, Argentina group te a en to ni in ah, amau group ah pen Argentina, Algeria, Australia tawh Jordan tawh amau teng om hi in ah, poi masa Argentina in ah Algeria pen goal 3 goal bem a zo. Tua khit ciang Austria lo, Austria in ah Jordan pen goal 3 goal 1 a zo. Hi in amau, hi group ah pen Argentina mat thum, Austria mat thum, tua lo a dangte kial Algeria le Jordan pen mat bem tuak. Tua hi ciang a, tuzan a kisui ding pen Argentina le Austria hi in ah, amaute kial pen mat thum ngah khinsa tuak ahih manin ah, amaute kial zong muhnop kha thei. Ahi hangin ah, cisuan ahi zong a kasa tama hoih zaw, hoih lo zaw ci en ding hi leng, Argentina pen Austria sang hoih zaw thamtham. Tua hi ciang a, hi group ah Argentina a dem zo ding pen a dangte thum kuamah om lo. Hi in ah a dangte thum pen Argentina lo teh nading a neu thei mahmah. Tua hi ciang a Argentina pen hi group ah mat a poi thum khempeuh ah zong zo mai ding ci ni in ah, Argentina pen a hoih pen. Tua hi ciang a hi poi zong Argentina in ah Austria in a poi masa bangzah ta a zo ahi zong Argentina in ah hi poi a noptak a zo lel ding. Hi in ah a poi masa Messi in ah hat-trick khum in ah, tu laitak Copa phala goal tung in a tam pen zong goal thum ciang bek sung pan a dangte pen poi nih ta bang a sui khin ci dan hi in ah, Messi in ah tuzan a goal a khum lai ding hiam? Hi in amau pen a poi sen uh pen zan 11 le lang hi ngial in cin tua Argentina le Austria kimu ding hi in ah, hi poi ah Argentina in ah goal bangzah in zo ding, Messi in goal a khum lai ding hiam? Hi poi ah Messi in ah goal khum lai le pen amah pen Germany te gandawin taisin mu, FIFA World Cup a ding a goal tun a tam pen ahi Klose tawh tu laitakin Argentina Lionel Messi pen goal khup zau a kibang, goal 16 tuak. Tua hi ciang a Messi in a goal khat khup beh le pen Messi pen sancing tit tawh ama goal 17 tawh om ta ding. Tua hi ciang Messi a ding zong thupi mahmah. Hi in ah Messi in goal bangzah khum zo ding, goal khat maw, goal nih maw, goal thum maw khum lai ding maw, tua zong en to lai ni in ah Messi a ding in ah sancing tit a ten nading zong a hoih penpen a khunzi khat hi ci. Hi in ah hi poi pen zan 11 le lang in kisui ding. Tua khit ciang zingsang lamah pen amau supi ahi Jordan le Algeria kisui ding in ah, hi poi ah hi tegial pen a nih uh a mat ngah nai ngial lo. Hi in ah kua zaw ta zaw, kua zaw hoih lo zaw, kua zaw hoih zaw cih hi ci et vat ding hi leng pen mau gial pen zong kikim pian. Hi in ah hi tegial zong osu pan a kah nop uh leh khat limlim in a mat thum bang a ngah kol ding maw? Amau gial kuan zo ding, Jordan in zo ding maw, Algeria in zo ding maw? A poi masa Algeria in Argentina goal 3 a lel, Jordan in ah Austria goal 3 a lel. Hi in ah hi a poi masa dan in en leng bel Algeria in zong Argentina hi zah ciang khat a sui zo veve ciang Algeria in ah zo mai thei. Hi in ah Jordan sang bel Algeria hoih zaw le kilawm maw? Tua hi ciang in ah tua amau osu sunga poi nih ahi Argentina le Austria, tua ciang Jordan le Algeria hi, hi tegial poi panin goal bangzah cih khan man dih leng Argentina in bel goal thum goal bem khawng mah kim in, ahih kei leh goal nih goal bem, goal thum goal bem, tua kikal, tua kim in ah zo ding hi cih upmawhna. Tua khit ciang in ah Jordan le Algeria pen Algeria in ah goal nih khawng in zo thei cih tua dan in khan man ni. Hi in ah hi poi ah Lionel Messi in ah nitak ciang in ah kisuina ah sancing tit ten ding maw, goal cih khawng lunglut huai mahmah ahih manin ah Argentina poi zong muhnop mahmah ding hi cih tua amau i group tawh kisai a tomin tua zah gen hi ni. Lungdam ei le.